Ya Habibi, ya Muhammad. إلى رسول الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع أصحابه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatan muqarrabin, ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita kembali berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan bakumpul berjamaah kita, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, mari kita sama-sama maisi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Jauharah Tauhid di halaman 49. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Ada sebuah pertanyaan. Dan wajib pula kita meyakini, kita baitikad bahwasanya akan ada pertanyaan oleh malaikat Mungkar dan Nakir di dalam kubur. Kemudian musannif menyebutkan di dalam masalah daripada soal Mungkar dan Nakir di dalam kubur, khilafiyah antara para ulama. Adapun sebuah pertanyaan ditanyakan oleh seorang, adakah pertanyaan kubur itu berulang-ulang? Maka ujar sidin, jawabnya adalah, kata setengah ulama, pertanyaan kubur itu berulang-ulang 7 hari. Jikalau ada orang mukmin Dan 40 hari jikalau ada orang kafir. Dan kata setengah ulama ditanyai iya sekali jua. Maka dua kaul itu bersamaan. Dan kata setengah ulama ditanyai iya di dalam 3 hari. Maka kaul nang rajih, kaul nang unggul itu tawakuf kepada Allah Ta'ala dalam demikian itu. Tetapi wajib atas orang mukallaf itu mengiktikadkan wujud pertanyaan di dalam kubur jua. Jadi nang kita wajib maiktikad, bakayakinan ada kena pertanyaan dalam kubur itu. Nah, damintu ja tah. Nang berapa harinya nitu, nang sehari ja kah, nang sekali ja kah, nang tiga kali kah, nang 7 hari kah. Nah, pokoknya nang disuruh tadi, wajib atas orang mukallaf itu mengiktikadakan ada wujud pertanyaan dalam kubur jua. Artinya dalam kubur tu ada kena pertanyaan. Lalu ada yang bertanya lagi, betapa sebab dinamai dua malaikat itu dengan Mungkar wa Nakir. Jadi jawabnya, kata setengah ulama, sebab bahwasanya kejadian dua malaikat itu tiada sekali-kali beserupa dengan lainnya, dan terlebih sangat haibah serta menakut perihalnya, keadaannya dalam hak orang kafir dan orang munafik. Jadi kena amun inya lawan orang kafir, lawan orang munafik, hal keadaan dua malaikat nih sangat menakutakan dan sangat rahmah dan kasih serta halus katanya ucap. Orangnya kasih, halus ucapannya nih. Dan perihalnya ini keadaannya malaikat ini dalam hak orang mukmin. Benya orang mukmin tu bagus banar dua malaikat ini kena. Nah, bagus banget malaikat ini, lambut banar. Nah, ini kena lawan orang mukmin. Tapi mun lawan orang kafir, lawan orang munafik, nah, sangat menakutakan. Ada pulang pertanyaan, adakah datang kepada mayit sebelum sampai malaikat Mungkar Nakir itu? Dua malaikat nang dinamai akan kaduanya itu dengan ngarannya saikung Mubasyir, saikung Nazir. Atau namai kaduanya itu dengan malaikat Ruman atau tiada datang ia. Nah, lalu ujar musannif menyebutakan kata jumhur Syafi'iyah, pengikut Imam Syafi'i, maka nang demikian itu benar. Kena ada ngaran malaikat nang datang tadi, Mubasyir lawan Nazir. Nah. Atau ngarannya malaikat Ruman. Ini kena datang dahulu. Nah, ini menurut Jumhur pengikut Imam Syafi'i. Dengan dalil setengah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yaitu menjadi ampat malaikat nang datang kepada mayit di dalam kubur. Menurut kata jumhur Malikiyah, pengikut Imam Malik. Dan demikian itu batil, nang tiada sah ia, karena bahwasanya dalil hadis nang menunjukakan atas demikian itu dhaif, lamah hadisnya. Jadi hadis dhaif ni kada kawa diistimbatkan menjadi sebuah pegangan penetapan sebuah hukum. Jadi mun handak mengistimbatkan hukum, itu mesti hadisnya kada boleh hadis dhaif. Tapi kalau fadhailul a'mal untuk merangsang, memotivasi untuk bergairah dalam beribadah, beramal kebaikan, ayu ja. Nah, maka ada satu kitab ngarannya kitab Fadhailul A'mal. Itu biasanya dibacakan oleh saudara-saudara kita dari jamaah tabligh ba'da kulli salatil faridah. Nah, itu biasanya ada nang membaca. Nah, Fadhailul A'mal. Ya, silahkan aja lah untuk hal-hal memotivasi semangat orang bergairah untuk ibadah. Tapi kalau untuk menetapkan hukum, kada kawa. Nah, karena sudah ada ketetapan-ketetapan ijma ulama, nah, bahwasanya untuk mengisbatkan sebuah hukum itu mesti hadisnya sahih. Jadi menurut Imam Malikiyah, menurut mazhab Malikiyah, pengikut Imam Malik, hadis ini dhaif. Makanya kita talqin gitulah. Nah, itu iza ja'al malakanil muwakkalani bik. Bila datang lawan ikam kena dua orang malaikat nang Allah wakilkan untuk menemui ikam. Fala yuz'ijak, jangan ikam takajut. Wala yar'ibak, jangan takutan. Takajut jangan, takutan jangan. Kanapa? Wa'lam, ujar, katahui olehmu, annahuma, dua malaikat itu khalqun min khalqillah. Nya makhluk Allah Ta'ala jua, kama anta khalqun min khalqih, sebagaimana engkau pun adalah makhluk Allah Ta'ala jua. Modelnya tu model mamadahi leh. Ya kah? Nah, berdasarkan riwayat, orang nang sudah dicabut nyawanya oleh Allah, pisah rohnya lawan jasadnya, itu ngarannya maut. Nang ngaran mati itu bapisah roh lawan jasad. Lalu jasad ini lawas kalawasan kajung, karas. Mun si Anang nitu, inya kajung, ada jua pang babanyak manusia. Hidup, minuman dulu kita nah, supaya pina. Mun sudah mati, apa kada lagi minum? Bismillahirrahmanirrahim. Tampulu hidup. Nah. Tampulu hidup menabur kebaikan. Nah, mananam kebaikan. Sudah mati kena manyasal. Hidup kada dua kali. Nah. Kan sauranganan aja di situ. Nah, kita ni pasti pang masing-masing ai mahadangi giliran. Nah, suka kada suka, terima kada terima, maut itu pasti. Unda jua kulir banar bila mendangar kisah kematian. Nah, nang ini kurang katuju lawan mati. Padahal bagus ngarannya. Makanya disuruh ziarah, takziah. Itu pertama itu memberikan pelajaran yang sangat berharga lawan kita tentang bahwasanya tidak ada yang abadi di dunia ini. Sebuting. Nang kadua, memberikan, napa bahasa kita tu, bela sungkawa kepada keluarga nang ditinggalakan agar bersabar dalam menyikapi apa nang telah terjadi. Rumus hidup ini imma sabar, syukur, dua tu aja. Kada sabar, syukur, kada sabar, syukur, kada sabar, syukur. Itu pamakaian hayat ngarannya. Hayat hamba nih sabar, syukur, sabar, syukur. Kita baca sedikit lagi. Jadi menurut jumhur Syafi'iyah tadi, ini bujur dengan dalil setengah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada empat tadi lah, nang ngaran mubasyir lawan nazir tadi. Ada yang mengatakan ruman namanya. Nah, tetapi jumhur Malikiyah mengatakan batil, kada sah. Karena bahwasanya dalil hadisnya nang menunjukkan atas demikian itu daif. Nah, daif sekali-kali. Maka inilah katanya. Dan mudah-mudahan barang nang muktamad daripada dua kaul itu tawakuf aja sudah. Nah, sarahakan aja, berhenti. Artinya diam aja sudah. Wallahu a'lam, Allah nang lebih mengetahui. Munnya bisawab, kebenaran itu datangnya dari Allah. Makanya wallahu a'lam bisawab. Karena bahwasanya perihalnya demikian itu kada masuk ia dengan nazar akal, melainkan dengan nas nang sarih daripada syarak. Wallahu a'lam. Soal, adakah khusus pertanyaan Mungkar Nakir dalam kubur atau tiada? Jawab, ujar sidin, tiada khusus demikian itu dalam kubur. Dan disandarkan pertanyaan dua malaikat itu dalam kubur, faidah ghalibnya, faidah kebanyakannya adalah, nah, sudah menjadi adat, ialah kebiasaan, seperti barang yang telah tersebut. Artinya, nang kabanyakan tuh orang nang mati itu kan dikubur. Memang ada nang mati nang tinggalam, kada tahu lah kuburannya, ada nang mati tabakar jadi habu, ya lah. Cuma intinya, orang-orang nang disebutkan ada nang amanun min azabil qabri, salah satunya siapa? Orang nang mendawamkan membaca surah Muluk lah. Imbah malamnya baca surah Tabarak. Ini aman min azabil qabri. Ini kita anu dulu lah, mati tadi, mati ning ini. Ujung mati jua, mun kada mati kita kada tahu Tuhan. Kan dua kalau semalam nang ngaran mati ini, ada mati hissi, ada mati maknawi. Hissi ini ya kajung awak. Tahu lih kajung? Kajung awak. Ujar urang Banjar, karas sudah. Artinya kada kawa bagarak baapa lagi. Amun mati maknawi ini awaknya hidup ai, cuma secara maknawinya, nah, lawan dinya tuh mati. Inya mamatiakan diri. Arti urang mamatiakan diri itu urang dapat mengembalikan diri pada Allah. Ini nang disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, ini nang jiun bujur. Nang raji'un itu nah, nang bulik. Inya kawa mengembalikan dirinya kepada Allah, tapi jasadnya masih kada mati, tapi jiwanya, dirinya sudah inya kembalikan kepada Allah. Orang nang seperti ini kita tarik dulu ke bawah. Iman itu kan, ini para ulama menyebutkan ada nang disebut iman. Iman ini kayak kepercayaan nih. Iman. Iman ini ada nang disebut satu iman taklid ngarannya. Nang semalam tuh kita kaji. Nah. Iman taklid nang bakasasuaian ujar kita, muafakat ujar kita, kaya itu aja nah, muafakah dengan dalil. Nah, ini ngarannya jua kalau dalam kajian ilmu hakikah ngarannya ilmul yakin. Balum lagi ainul yakin. Ini imannya orang nang taklid. Taklidnya muafakat lawan dalil. Imma dalil akli atau dalil nakli. Kedua-duanya. Nah, contoh kayak kita mempercayai Allah bersifat wujud. Kita yakin, hakul yakin Allah bersifat wujud. Ujar urang, apa dalilnya? Langit bumi jar sidin. Tu dalil akalnya, nakalnya nangapa? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Tu dalil Qur'annya. Ini berarti muafakat dengan dalil. Ngarannya ilmul yakin. Pengetahuan nang yakin. Ya, kayak kita ini umum nih. Nah, ada lagi nang kedua ngarannya iman. Iman apa? Nang disebut dengan iman ayan. Nah, iman iyan ini disebut jua, disambat dalam kajian, nah, ilmu hakikah ngarannya adalah ainul yakin. Dalam tasawufnya ngarannya muraqabah. Muraqabah ini, hati ini nah, diri ini nah, perasaan ini nah, syuhud hatinya ini, diri inya ini marasa diawasi. Maka ta'alluqnya ini kepada nang tiga ini sifat Tuhan. Satu, Tuhan bersifat ilmu. Dua, Tuhan bersifat sama. Tiga, Tuhan bersifat basar. Ini tiga sifat nih. Tu urang muraqabah, musyahadah, hatinya tu memandang, melihat, meyakini. Ini karena iyan dengan pandangan, pandangan syuhud hati. Ujar hati sidin, Allah tu mengetahui, Allah tu mendengar, Allah tu melihat, apa aja nang kugawi Allah tahu, apa aja nang kuucap Allah dengar, Apa aja nang kuparbuat, nang kusembunyiakan, Allah melihat. Ini muraqabah ngarannya. Orang nang sudah iman kadua nini, ini kedudukan iman nang kadua nang ngarannya nah. Nang ainul yakin ini, hatinya nih nang melihat, nang memandang, memandang sifat Allah nang mengetahui, memandang sifat Allah nang mendengar, memandang Allah tu melihat. Ada perlu lagi sidin sambat sifat. Aku, jar sidin, melihat lawan hatiku nah, aku meyakini, aku percaya. Ainul yakin, Allah tu mengetahui, Allah tu melihat, Allah tu mendengar. Maka aku supan begawi maksiat. Maka aku kada mau meninggalkan kewajiban. Karena aku ni hamba, sidin Tuhan, aku ni hamba nang dhaif. Aku ni hamba nang kada badaya, haula, la haula wala quwata. Nih diakui oleh sidin. Dan sidin melihat pulang dengan hati sidin, Allah tu lah mengetahui apa aja gawian unda. Allah mengetahui, Allah mendengar, Allah melihat nang nampak lawan diriku, di zahirku ataupun nang di dalam batinku, termasuk suara hatiku, pandiran hatiku ni Allah dengar, Allah melihat, Allah mengetahui. Orang nang senantiasa mensuhud, menyaksikan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat ilmu sama basar, ini disebut orang nang muraqabah. Maka disebut kan nang kisah Jibril bertanya kan kepada Nabi kita, melajari para sahabat mengenai nang ditanyakan Jibril pertama, nah, iman, Islam, kemudian ihsan. Napa ihsan ini? An ta'budallah ka'annaka tarahu. Ini ngarannya musyahadah. Ini kalau ngaran bahasa tasawuf, musyahadah. Kemudian, fa illam takun tarahu fa innahu, nah, fa innahu yaraka. Nah, amun ikam kada kawa marasa seolah melihat beliau, melihat Tuhan, nang dilihat napa? Bukan zatnya. Nang tujuh teh. Ya kalau kita nang bana. Nah, maka nang ini nang disebut fa innahu yaraka, mun ikam asa kada kawa melihatnya, fa illam takun, artinya saumuranan ikam kada kawa nang bisa melihat Tuhan. Tapi disuruh kita ni untuk merasakan dilihatnya. Fa innahu yaraka, bahwasanya Allah melihat engkau. Nah, inilah yang disebut muraqabah tadi. Ini ngarannya imanul iyan atau ainul yakin. Naik lagi kita. Jadi ilmu tadi sama basar. Ada lagi iman nang katiga ngarannya iman hak. Iman yang hak. Ini nih nang katiga. Hak, haknya apa kita? Bujur-bujur aja kita, bujur. Benar. Nah, kalau dalam bahasa hakikahnya adalah hakul yakin. Hakul yakin, ini bahasa yakinnya. Nah, inilah nang disebut musyahadah. Nah, Ini sudah dijelasakan oleh malaikat Jibril. Nang ngaran muraqabah damia, nang ngaran musyahadah kaya ini. Jadi muraqabah nitu rasa diawasi, maka lah sidin ma'rifah sifat Allah, ilmu, sama, basar. Ini tahu berarti aku ni dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah, didengar oleh Allah. Kadada nang talindung dariku ni dari Allah Subhanahu. Apa aja lawan diaku ni kadada nang talindung dari Allah. Kadada nang kada diketahui oleh Allah. Kadada nang kada dilihat oleh Allah, kadada nang kada didengar oleh Allah. Semuaan tahu sidin lawan aku ni. Semuaan sidin mendengar akan aku nih. Semuaan. Berarti kalau sudah nang kaya ini, ayo. Maka rintihannya, munajahnya seorang hamba kepada Allah, nah, itulah nampak ketidakberdayaannya tadi. Amunnya musyahadah nini, lalu ai ni hakul yakin nih. Lah, nang hayatnya sidin. Nah, nang kudratnya sidin. Nang iradatnya sidin. Nang kalamnya sidin. Kadua-duanya ini kada lain daripada an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Inilah ihsan ngarannya. Kalaunya urangnya ngarannya muhsin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Muhsin tu nang mana? Nah, nang pinandu, pinandu lawan Allah bersifat ilmu, sama, basar, hayat, kudrah, iradah, kalam. Kalau inya muraqabah di tiga sifat, kalau musyahadah di ampat sifat, sama pada tujuh, kembali kepada ihsan. Terakhir, ngarannya napa? Ngarannya iman. Ini nomor ampatnya ngarannya. Iman apa? Iman kamil. Tahu lagi kamil? Sampurna. Nah, kalau bahasa hakikahnya ngarannya napa? Ini hakul yakin tadi, ini ngarannya kamalul yakin. Nah, beda lah. Nah, kamalul, nah, kamalul yakin. Arti kamalul yakin ini ujar bahasa kita sampurna keyakinan. Nang sampurna keyakinan ini nang mana? Nang la maujud illallah. Nah, ini yang sudah habis sudah nih. Inilah imannya para nabi, imannya para anbiya, imannya para aulia nang kada batuturunan, naik ja terus imannya. Ini karenanya kamalul yakin. Kita ni mana? Ya di sini untung dah. Di ilmu yakin ni sudah untung. Kita belajar sifat 20. Dalilnya dilajari, dalil Qur'annya nini wujud napa dalilnya? Langit bumi, dalil akalnya. Jadi aku percaya iman lawan Tuhan tuh taklidnya muafakat dengan dalil, ngarannya ilmu yakin, pengetahuan yang menimbulkan keyakinan bagiku karena ada dalil, karena ada bukti, karena ada alamat, ada nakalnya, ada firmannya. Aku percaya. Ini di sini sudah untung. Mun di atas pada ini, wallahu alam lagi. Nah, ini taklid nang muafakat. Mun yang kada muafakat lain pula. Ikam percaya lawan Allah? Ah, percaya. Ujar siapa? Ujar abahku. Nah, itu taklid buta ngarannya. Nah. Artinya taklid, ya silahkan, tapi kada menutup keilmiahan. Kan ilmu ini terus berkembang, terus berkembang sesuai dengan zamannya. Nah, cuma nang ngaran bicara iman keyakinan ini ampat ini aja. Ya bulik-buliknya ujung-ujungnya ya kayak ini pulang kita mau bulik mengaji. Nah, tadi kisah mati teh, kisah maut. Mulai kalimat tauhidnya tuh nah, nah itu kita rintin nah aja nah, rintin. Amunnya la ilaha illallah, ya lah. Kita tulis lagi syariat, tarikat, hakikat, makrifat, ilmul yakin, apalagi ainul yakin, ya kah? Apalagi tadi? Hakul yakin, kamalul yakin. Nah, ayo. Nah, ini nang di sini aja tuh syariat, tarikat, hakikat, makrifat, ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Iman tadi, iman nang apa? Pertama iman taklid. Nah, iman taklid. Nang kedua iman iyan. Nang ketiga iman hak. Nah, nang keempat iman, iman apa tadi? Nang keempatnya iman kamil. Nah, ada empat lah semua. Ini ngarannya saraba empat. Saraba empat. Lawan kita pang. Nah, lawan kita air. Eh, tanah dulu. Gitu anuannya. Tanah, gitu lah. Tanah, angin, air. Jadi angin, api. Nah, ayo, baitu pulang mani, manikam. Apalagi mani, manikam. Ada pulang mun kawanan kita tuh ngarannya tambuni. Nah, ada tambuni, inya kan gitu lah. Pertama, Camariah, kemudian Uriah, lain Uyah, lain Uriah. Camariah, Uriah, Tubaniah, Tutuban. Camar tuh ciri, bini handak baranak tuh kaluar kuning, tuh ciri, tuh camar ngarannya. Camariah. Mbah itu pacah banyu Tutuban. Inya lambat kaluar, lamas kakanakannya. Nah, kalau bisa mati tak. Nah, Tubaniah, Uriah tuh napa Uriah? Urang ada tuh bayi bini lahir bakalubut. Bakalubut. Macam-macam urang bahari tu, ada nang manataknya lawan sembilu, ada manataknya lawan banih, ada manataknya lawan gunting. Amun inya lawan banih, inya kada luka kulitnya tu, kacuali, nah, banih nang malukai. Ada urang manatak pakai sembilu, ya kada luka inya lawan parang, lawan lading, lawan senjata, lawan besi, terkecuali dengan bambu. Karena waktu membelah anunya nih, nah, uriahnya ini nih, nah, lawan anunya, lawan tadi, lawan sambilu, munnya lawan gigi, ya gigi jua nang melukai. Lawan gunting berarti wasi, seluruh wasi akan melukai lawan dinya. Nah. Tapi ini kada aneh lawan kita. Kita ada melihat kakanakan nang lahir dalam karung-karung jua, kalubut. Nah, duranjah motor, kipai sampai 20 meter, 30 meter, tetawa aja inya. Ye, ye. Kulitnya kada apa-apa. Karena apa? Ya tadi bidannya bahari. Ini kalubut nah anak ikam nih aja. Kenapa ikam pakai gunting kah? Pakai sembilu aja dan aja. Ya lu bidan ini menataknya, Pak, membelahnya pakai sembilu. Sembilu tu jar kita paring. Jadi kada mau luka kulitnya ini karena dikelubuti tadi. Ini saudara ngarannya lawan manusia. Camariah, Uriah, Tubaniah, terakhir Tambuniah. Ini saraba ampat nih pinandu-pinandu dia. Nah, bilinya turun jangan batinggal kawan nang ampat nini. Nah, guru ja kenapa bapandir nini? Ayu ha. Ikam kawan ai di bawah muan. Nah, Samariah bawa, urang ini bawa tambuninya. Makanya ujar urang bahari, di mana tambuni seorang anak itu ditanam, di situlah kebiasaannya rezekinya dituntutkan. Ini bagi orang nang percaya, nang kada percaya kada apa-apa. Amunnya masih daerah Banjar aja, lah. Ini misalnya anak kita lahir di Banjar, anak kita lahir Banjarbaru, anak kita lahir Pelaihari. Nah, memang kalau nang tugas kerja itu kan lain tuh, sudah ada bandrolnya. Ini nang wiraswasta nang sekolah. Nah, nang artinya hidup mengandalkan ketangkasan dalam bekerja. Oh, ternyata anak sidin tuh di Pelaihari tambuninya. Katiganya anak sidin tuh tambuninya Pelaihari. Tulak ka Hulu Sungai, tulak ka Martapura, tulak ka Banjar, nuntutakan rezekinya. Pina alup aja. Pina tadiri, tadiri, taduduk, bataduduk, duduk, tatiharap. Tinggal hutangnya aja lagi. Ya, ujar urang tua kita bahari. Nak, di mana anu anak ikam tu, di mana tambuninya ikam tanam? Andak, ujar sidin, di muka, di pinggir kartak, supaya harapan jadi urang mulia, jadi urang dipandang. Andak di tempat nang menurut ikam itu. Makanya urang Jawa itu tu lah, ada nang 40 hari balampu inya. Supaya jangan kanyamukan, han, supaya jangan kakadapan. Mun kita kada, sing tanam aja, cuma baparing jua pang. Kita paring kalau bahari. Nah, kadada wadah tanah, napa tampurung dibuat. Supaya pahinakan ja. Andak jangan di belakang. Di belakang anak ketertinggalan kena. Urang bahari filosofnya kuat jua. Bukan meyakini itu, kada. Cuma ketika kita memuliakan saudara anak kita, ini takdir Allah Ta'ala nih, nah. Jangan dianggap, oh, itu kebetulan. Bukan kebetulan, semua ini sudah ditakdirkan oleh Tuhan. Sudah, tambuni anak tu, tambuni kita tu ditakdirkan oleh Allah. Ini basambung lawan tali pusat kita. Kalubut kita ni nah, tutuban kita ni nah, uriah kita ni, samuaan ni ada. Makanya kita kada heran jua urang tuha kita bahari tu ada nang mangaji ngarannya ilmu, ilmu napa? Nah, sampai-sampai ini nang dipadahakan ujar urang tuha bahari, nyambat. Ilmu urang tuha bahari madahakan. Napa ngarannya? Nah, ilmu nang apa nang anu tu ujar urang anu, bah, ya Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, guru. Hulubalang. Hulubalang. Ini paling ini nih. Nah. Kada salah pang handak balajar masalah nang ini, sejarah ini kada salah. Nah, boleh-boleh aja. Dan ini rahasia panjang umur tu lah. Mun masih aja tahu ini, hidup aja tahu. Mun sudah kada tahu lagi, mati. Malah bio aja guru kada. Bujur. Bujur. Ilmu hulubalang itu adalah sidin, aku ji sidin kena lah. Insya Allah, izin Allah, insya Allah aja. Tapi sidin tu meyakini ini ilmu datang, ini karunia dari Allah. Kan manusia itu ada diberi oleh Allah. Tadi kan ada ngarannya ilmu yakin. Ini harus dengan ilmiah. Kalau kada ilmiah, tolak oleh akal. Inilah yang disebut oleh Imam Ghazali di dalam kajian, nah, kitab Ihya, orang nang balid, balid. Orang balid itu adalah orang nang setiap sesuatu pengetahuan harus sesuai dengan logika. Nah, kalau sudah bicara ainul yakin, ini orang yang diberi oleh Allah basirah namanya. Basirah ini kalau bahasa kita mata hati. Kalau orang tu diberi mata pandangan, mata hati, lah, diberi basirah oleh Allah. Nah, ini lain sudah. Nah, makanya manusia itu pun dijadikan oleh Allah keilmuannya itu pun bertingkat-tingkat. Bagi yang tidak mempercayai, ya tidak Kalau pang harus anu tidak, kamu harus meyakini tidak. Cuma inilah nang seraba ampat tadi. Kalau sumbernya dari sini jua semuaan, kenapa harus Muhammadur Rasulullah? Ini tiga kalimat aja. Hah? Muhammadur Rasulullah kalimat aja. Kenapa? Karena inilah kombinasi syariat, tarikat, hakikat. Nang mengaku Muhammad ni pasti batiga nini nah, basyariat, batarikat, bahakikat. Makanya ilmu jalan Nur Muhammad itu bilanya orang ngaji, bujur-bujur diberi kepahaman oleh Allah, kada balapas lagi, karena ini ilmu pasti, jar bahasa ilmu salamat dunia akhirat. Kenapa? Karena ma'rifat ini ampun Allah. Ilmu ma'rifat ini kada ada, tapi belajar untuk ma'rifat kepada Allah itu ada. Tapi kalau ilmunya ma'rifat kada, belajar supaya ma'rifat lawan Tuhan. Jadi belajar ilmu agar ma'rifat kepada Allah itu ada ilmunya, tapi kalau ilmu ma'rifat tidak ada. Karena ini apa? Ini hak prerogatif Allah memberi lawan siapa nang Allah hendaki. Jangan kita paham tentang kajian ini lalu kita menganggap diri kita ma'rifat. Itu luput, itu kada ma'rifat. Selama orang bisa mengenal Tuhan, maka dia belum kenal lagi dengan Tuhan. Tapi bila sudah dia tidak mampu lagi, akal pikirnya, pengetahuannya sudah tidak terjangkau lagi akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah nang disebut orang nang wusul kepada Allah. La ya'rifullah illallah. Tidak ada yang mengenal sebenarnya akan Allah terkecuali Allah itu sendiri. Jadi mun kita, mun kada sidin nang manahuakan. Nah, mudah-mudahan barakat kita mangaji, balajar, senantiasa menuntut, karena tugas kita hamba ini belajar aja. Masalah paham kadanya nitu sidin ampun urus. Sidin ampun kahandak, sidin ampun aturan. Cuma kita ti disuruh oleh guru-guru kita nang dibulik-bulikakan tu imma muraqabah, imma musyahadah. Imma kita ma'rifah dengan sifat Allah, ilmu, sama, basar. Berarti kita mewujudkan muraqabah di batin kita. Diri ini nah marasa, "Ih, aku ni ditahui oleh Allah." Kenapa orang tu bermaksiat? Karena kada marasa inya tu diketahui oleh Tuhan. Kada marasa inya tu dilihat oleh Tuhan. Kada marasa inya itu didangar oleh Tuhan. Niat nang kada baik di hati aja inya tak, Tuhan tahu. Karena inya kada mewujudkan ini di dalam batinnya, maka inya kada balu bermaksiat kepada Allah. Kenapa orang mau menipu hamba Allah? Kenapa orang mau mencaci hamba Allah? Kenapa seseorang itu mau merendahkan hamba Allah? Itu dikarenakan kada mengenal, kada muraqabah di dalam batinnya. Makanya ketika orang nang muraqabah ini adalah tangga untuk meraih ihsan dalam kehidupan ini. Mudahan kita dijadikan oleh Allah menjadi hamba-hambanya yang muhsinin, hamba-hambanya yang senantiasa beramal kebaikan, hamba-hamba yang senantiasa dibimbing oleh Allah di dalam taat ibadah kepadanya. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah, dosa istri kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beramal ibadah kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin, dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya.